ropa, echamos el detergente y el agua. Unos 10 litros, 8-10 litros, programa normal y ponemos el tiempo, 15 minutos. A mover, a mover. Seguimos este proceso 2 veces, una de lavado. Hay que secarlo un poco la ropa. Y espera un momento que me he equivocado. Hay que drenar el agua en el principio. Toma. Y drenar. Una vez drenada el agua, sacamos, centrifugamos un poco para hacer nuevamente el mismo proceso. Vamos sacando. Aquí ya hemos metido mucha ropa, lo hacemos en varias partes. Un poco, un minuto, por ahí. Y vemos cómo sigue echando agua. No puedo abrir la puerta porque si no para. Haber hecho un primer secado de la ropa para que no esté tan mojada, volvemos, hacemos ese paso 2 veces y un tercero ya que sería con el suavizante. Hacemos el suavizante, el agua, un tercer lavado normal, que en este caso sería para el suavizante, y volvemos a poner los minutos que deseemos. Minutos, 12, 15. Después de acabar el tercer lavado ya centrifugamos la ropa. No, perdón, drenamos el agua. Después de drenar ya pasamos al centrifugado final. Vamos metiendo ropa poco a poco. Ponemos, depende, 2 minutos, 3 minutos, que cada uno que considere. Sacando agua. Todo el centrifugado, podemos comprobar que la ropa está casi seca. Ni gotea, ni nada en absoluto. ¿Estás contenta con tu superlavadora? Sí, mucho. Porque me ha quitado mucho trabajo. ¿Se lo recomiendas a la gente? Sí, totalmente. Muy bien.